Pamirsa Bali pinake genah tujuan wisata sane kasup sangkaning kaluwehan palemahan miwah budaya Bali. Kaluwehan budaya Bali metu sangkaning rasa eling kramo Bali ngelestarian tetamian penglingsiripun antuk nyokong kahanan pariwisata Bali mangde memargi becek kajantanang patut urati ring para pekerja utaminipun kramo Bali. Sekretaris Federasi Serikat Pekerja Mandiri FSPM Bali Ida Idewo Made Rai Budi Darsana Ring Denpasar Mausang akehan sangu saneka poliang krama Bali pinaka alsir pikarian sampun kawigunayang ngamargiang parikrama adat miwah budaya minekadi ngamargiang upacara miwah parikrama adat Bali. Adat miwah budaya Bali saneka upapira becik oleh krama Bali menados parindikan sane mautama ring widang pariwisata mawinan manut dane sampun sepatutnya ne kuentenan inucap ngicenin pabuat majang krama Bali pinake pelaku budaya nanging kasujatian sane kepanggihin sangu wiadin upah minimum Kabupaten Kota UMK ring wewidangan untuk pariwisata sane ngelimbak puniki kantun alit tur doh saking pengabdi. Kanan inucap ngawinang akeh krama Bali kantos mautang mangde presiden ngelanturang parikrama kauripan. Kanan inucap taler sani ngawinang akeh krama Bali memilih pikarian ke dura negara. Yening selain sajoning sistem perhitungan pengupahan, Cina sani keanggen numbas canang kemanten durung rancing ring komponen kebutuhan hidup layak. Nanging majeng krama Bali kayun utawi nenten kayun seneng utawi nenten seneng patut tepaga ngelestariang budaya Bali dan ingaptiang sistem pengupahan preside kewaliang kesuang-suang wewidangan pina ke otonomi daerah mawinan preside keanutang ring pabuat krama panglimbakan ekonomi miwah inflasi ring suang-suang wewidangan. Minekadi sadurungnyane nan kacumpuin yening upah minimum sektoral Kabupaten Kota UMSK pamekasnyane ring Kabupaten Badung sane matutang hotel bintang 3 miwah hotel bintang 4 wiaden 5 ngicen pawawah 5% saking UMK sane sampun kacumpuin. Widi bisnis Bali nguningayang.